Ni kwa kaita timu cia mubira kaunti ya Meru icithirite nindi ikirumiru mathina nkabo yara ni amwe na wachi rwa miri, buboya wagi bwa kigina, mathaga ya gitumi na kinya nkuruki mawirane kuma kiratungiria na kinya thirikari. Mwankira nindi aria atiumbite kwithira ikinya na ila amwe na bumiru ina umbani bunene aria nkuruki ya timu 300 ciciandikithitie gukioneka ligi mwanya mwanya cia kweria ukiria wa kirindu kimbithi. Kiuria kiria kinene ni ri, imbi bitumaira bubii bia mubira nindi bina igweta bithira inya nyuma ya kaita gaka imwe? Ni kitwetwa ndeto Muthuri Muriuki na kweria ucokia biuria biki riboti ya mwanya muchetho michethone, na kini gichunchi kia biele kia runu ruu. Kiri ntuku ijiri, kiri rugano rwetu rwa mwanya, mucetho micethone, twitigera timu imwe iria ciaraja ndene ya kaunti ya Meru na ciomba kwithirwa ciigwa. Gitumi ni kwagia mbeca. Wacha niseme mambo ya team Mutindwa Bombers kwanza. Tulikuwa tukicheza Division 2. Nikikumbuka vizuri, tulikuwa tunatumia, tukiwa tunaenda away game za Ukambani, tunaenda kucheza Saturday na Sunday, tulikuwa tunatumia ikiwa kidogo sana ni 63,000. Hiyo hakuna hata allowance ya maplayers, juu hatukuwa na namna, so hatungeweza kupeana players allowance. Hiyo tu ni malazi, venye watakula na venye tutalipa referee, na haswa shida yenye tulikuwa nayo sana sana ilikuwa ni transport. Uju nandi ni Ouma uria urungamirite Meru Bombers, iria ari nkathi ya iguru na muthiene yethwe ikigwa, nakio ti kingi. Tuweze kumaliza team kabisa, tulikuwa tunacheza game ya mwisho tukicheza Embu. Sikuwa nimelipa gari. Tulikuwa sasa nimezoeana na wenye gari, tunaenda nawalipa tu, nikiwa nashuka ndio nawapea pesa, juu hata hiyo pesa nilikuwa naombaomba kwa watu tu, niko kwa game lakini naomba pesa. So mara ya mwisho nilifika mahali tunashuka, sikuwa na pesa. Ilibidi hata nipeane nguo za team na mipira ndio ishikilie upande wa transport. Lakini nilimwahidi nikiweza kupata pesa, nitakuwa namlipa polepole mpaka nichukue nguo zetu. Na hivyo ndio nilifanya, ilikuwa ni 15,000, nikalipa 5,000 mara tatu, nikaweza kuchukua nguo set mbili na zilikuwa mipira miwili. So hivyo ndio niliona nimewezwa sasa na singeenda beyond hiyo, niendelee na team tena, niwe nakaa nikiteseka na hakuna mtu anasaidia. Saa hizo nimebisha milango zote, mpaka wengine akiona unakuja anaambia wafanyikazi wake ama secretary wake, "Mwambie siko." So sikutaka iende zaidi ya hapo, na hiyo ndio ilifanya Meru Mutindwa Bombers tukaweza kuwezwa. Ubairi ni Bishop Buria, uria wambitie kamba kia Christian Center FC, na akiuga ona kinya kethira kirabu giki gitagure nontu bwa mbeca, mworoto jwawe jwari jwa kwonania ati mubira no jukire ndene ya kaunti ya Meru. And I think which was a driving passion yakwa iria nene muno, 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 ni kwambiria kuthugania atiri, antu baba bethi, na tatumba ni kuba sidetrack kumania na social evils. Okay? Itugwita abuse of substance, drugs, sex itina maana, and the like, and the like. Ndirona football ni kumba ku attract generation iu. The first time in the history of Meru, kamba ka Christian Center Football Club niyo yari mbere kureta an international match. Turareta team kuma UK kuja guchetha Kinoru aja stadium. A miracle in the village. Yes. Etiara club. What happened to KCC? Okay. Uria gwakarikire KCC was very, very simple. Mbere matwere KCC ndi. KCC is Kambakia Christian Center Football Club. Yetagwa KCC FC. Na tumiambiria, turomba gu showcase untu bumwe buria bwatumaa mpenda kwonia antu, okay, mantu jau ndagweta, that kinya kanisa no i come up na njira iu ya sport, na iga support, iga sponsor, na tukathithia mantu jaria ngwetere, mantu ja manene. Anyway, coming back, what happened? I think we itwombere ku succeed kiri objective yetu. In the first place, tukuthithia football club yumanite na kanisa, tukuminenkera good management, kuma district, igwita province, na igwita mwanka national. So we achieved. our purpose. We sponsor it, twame sponsor twingwa, nontu bau ndagweta mantu ja management injega, nandi kiria giakarikire, turaigua tukumba succeed musimu juu, kumba kuthithia kiria tukwenda kuthithia. Kuringana na Bishop Buria, uria kagita kamwe ari mwiki kigina wa Mafuko Bombers, auga thina mbere iria yario ni antu baria bamirungamirite kagita kau, bamirija na ntere cionthe mwanka acethi bakagia na ombi. So, tukurukire nkurukire uni mbijire ndeja kwelewa aja kwina cartel ikuria mbecha aana baba batikinyirwe icio kuma kiri KFF, igacoka igeta kiri the management of the club. Unfortunately, aana baria nabo bakethira nya bongo batina discipline, twistuka ukethira mubira kajukwinyangika. Eri uju, KFF yaita receipt ciao, tukathomithia umati, tukabe tukobera bwaraga kwona muguri jwa treasurer uni, tigiti iu itibui. And we managed. Nandi nkerwa ugwe, ita kanisene gwe, iji gold mine. Nontu ambe ande ya kuinterfere nai, na ukora bwao. Na nkarikana, because we succeeded. Nontu ndari na very good team, Mafuko Bombers, bara bare officials, babega muno. Na ndiri mbonerie how to be able to beat these cartels, na betikiria, nkarikana kwina match yachetherwe Kinoru yari injega muno muno gatigati na Kameru Football, Mafuko Bombers na Gor Mahia. That was historical during those time. Turona nkuruki ya ngiri imwe, ngiri 86. And that was historical. Nontu muchetho jwachethagwa, nontu mbecha cietire kiri mibuko ya arume na aka, unfortunately, timu igatigirwa gintu utimba gwitikia. Gitumi giki nandi bakuuga kinya macindano jamaingi ja Betika na Safaricom na timu mwanya mwanya kwithwa icindite, nandi kwambitie kwona timu iji ikiambia kugwa, ikiambia kugwa nontu bwa mbeca. Na gintu giki nandi nikio kigwita kiariritue kia arungamiri ba timu iji nikenda bagwata umenyo. Kumba utirimana turi amwe. So, iromba rakwa ndiromba mbuge, ibatige muchetho muchethone. Baria bakureta kinya uria tukuonyetha tukuuga muchetho muchethone, as in Betika na whatever, imbuge kinya bo bagutwa managers, committees, na inya achethi, tigeni muchetho muchethone. We, batige muchetho muchethone. Uti gintu kingi gikithongi ja kumenyera football, nontu ikareta families amwe, igatuma mukuru uria ukwendaga gwita kuringa karia kagetagwa kabi, ketagwa kau ka mugwe, arikane o, narua kwona mubira, ambite ngajukie mwekuru. Anjukie mwekuru, na twana tukone mubira jumuthongi. Amwe na ja jonthe nandi, kiri muthenya ruju, gicunji kia muthia, tukethwa tukiraniria na utongeria mono mono ba thirikari ya kaunti, nikenda kumenya mubango juku bena ju gutigira ati mubira juju jukwithwa jugiukira nkuruki, na kinya ana bara bocetha bakwithwa bakigunika.